Pek yaş edim men sanağa ilki adım atqanda, Yır sanağa sevda olıp yuqlayalmay yatqanda, Güya er kes kibi men de doğmağanım anadan, Güya bir mücize kibi doğdum ulu sanada. Selâm aleyküm, sayğılı musafirler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Sabriye hanım Erecepova özü yazğanı kibi, onıñ ayatınıñ bütün manası sana ile bağlı edi. Onıñ sanağa sadıq olğanı onı efsane etti. Ve kerçekten de onıñ yırları ayrı bir eser, ayrı bir destandır. Ve onıñ sesi er bir qırımtatarnıñ yüreginde böyle küç ve ümüt doğdı. O, halqımıznıñ sanat tarihında büyük bir iz qaldırdı. Onıñ yaşayışı çeşit türlü vaqalarğa tolu edi ve Qaradeñiz Prodakşn studiyası Sabriye hanımnıñ ayatınıñ eñ parlaq saifelerini alıp, vesiqalı film azırladı. Elbet, filmden ğayrı bugün sizlerni kerçekten de unikal bir kontsert programması bekley ve bu kontsertte sizler Sabriye apteniñ müellif yırları, bunen beraberlikte halq yırlarını eşiteceksiñiz. Lâkin bu, biz bugün hatıra aqşamımıznı Sabriye adlı filmniñ premyerası ile başlaycaqmız. Lâkin, bilesiñizmi, bu büyükten-büyük işniñ başında, elbette ki, insanlar turmaqta ve bu ürmetli insanlarnı şimdi sanağa davet etemiz. Keliñiz, bizim müdirlerimizni, qafadarlarımıznı, yetekçilerimizni ortağa davet eteyik. Qaradeñiz Production studiyasınıñ baş müdiri Elzara hanım İslâmova ve müdir muavini Lilâ hanım Bucurova. Selâm aleykum, sayğılı dostlar! Всех вас очень было сегодня приятно увидеть. В этом году мы отмечаем 110-летие Сабрие Реджеповой. И почти всегда, когда упоминаем имя этой женщины, прибавляем слово «легендарное», «выдающееся». И мы решили, что лучший способ отметить это событие и почтить память этой уникальной женщины – это создать фильм. Фильм о ее жизненном пути, о ее достижениях, о ее неоценимом вкладе в культуру крымско-татарского народа. И фильмом ответить на вопрос, почему она легендарная, почему она выдающаяся и почему ее имя стало нарицательным и буквально бессмертным для нашего народа. Этим фильмом мы еще надеемся, ну, может, или преподнести урок, или дать пример будущему и настоящему поколению о ориентирах, о смыслах жизни, о преодолениях испытаний, о дружбе, о любви, о ценности Родины. То есть с чем сталкиваемся мы и сегодня, наше поколение, и, наверное, будущее поколение. И, конечно, этот вечер был бы совершенно неполным, если бы в этот день не прозвучали песни Сабрии Реджеповой из ее репертуара. Песни, которые Сабрия Реджепова пронесла через всю свою жизнь, она ими жила. Они помогали ей преодолеть самые трудные минуты жизни, они делали ее счастливой, они делали смыслом ее жизни. И вот сегодня благодаря большой команде, плеяде лучших крымско-татарских артистов будет действительно, как уже было сказано, уникальный концерт а, э, фольклорных, старинных крымско-татарских песен из репертуара Сабрии Реджеповой и песен, которые были ей написаны ею самой. Большую благодарность мы выражаем всем тем, кто поддержал наш проект, проекты и не первый раз. Конечно, в первую очередь это наши спонсоры, которых мы уже называем просто бизнес-элита, которая вносит вместе с нами, поддерживает нас и тоже вносит огромную лепту в создание вот таких культурных проектов. И сегодня мы их еще не раз отметим и поблагодарим. Мы благодарим музей э, культурного наследия крымских татар, которые предоставили нам бесценный материал для создания фильма. Также мы благодарим Крымско-татарский национальный театр «Алтын-Бешик», за возможность в создании съемочного процесса. И, конечно, наш уже ну, такой любимый этно, э, этномузей Дервиши Выкака, без которого не обходится ни один наш проект. Конечно, Сарабус э, Этнокомплекс Мудисер ağa çoq sağ oluñız, который всегда уже давным-давно наш теплый друг, который дает нам все возможности проводить мероприятия. И, конечно же, наша доблестная команда, не будем, как обычно, скромничать, это действительно команда молодых и очень молодых специалистов, которые создают культурные проекты. Действительно, на наших, э, в, на, в нашем как бы, деле мы ставим себе это отдельным пунктиком, отдельным, отдельной задачей, чтобы все наши проекты были созданы крымско-татарскими талантливыми специалистами. Нам очень важно, чтобы они, живя в Крыму, развивали, развиваясь, э, конечно, приносили огромную пользу нашему народу. И эта задача вот такими проектами тоже решается. Çoq sağ oluñız. Всем вам приятного просмотра, отличного вечера. Sağ oluñız. Bu film yapqanda men hatırladım, çoq yıl evel, eveli büyüktir, balalıqtan bizim evimizde musafirler keldiler. O musafir arasında bir kiçkineçik, amma pek dülber bir qadınçıq edi. Baqam, anam, baban aman çapqalama başladılar, stolnı azırlamaya. Men bala olıp, öyle şamata körip, öyle tüşündim, zar o qadınçıq, o musafirler bir bir balaban adamlardan. Soñ o qadın fortepiano ögünde oturıp, Başladı yırlama. Baqam, babanıñ közleri közyaşlarnen tolu. Şaştım. Babam pek küçlü, demir kibi adam edi. Soñ, qaç yıl keçti, babam maña añlattı, kimdir olar, Haytarma ansambliniñ sanatçıler, kimdir o Sabriye Recepova. Olar ve olar kibi adamlar özü sanatnen sürgünlikke yaşağan, olğan, yaşağan degil, olğan halqınıznı Vetannen bağladılar. Olarnıñ arasına biri Sabriye hanım Recepova. Ne oña onçün aytacasıñ? Efsane kibi sesnen efsane qadın. Onıñ içün biz Qara deñiz içinde öyle fikirge keldik, bu künlerge bizim balalarımızğa, bizim yaşlarımızğa kimdir o Sabriye Erecepova, nasıl o adam edi içün vaqıt keldi söyleme. Onı kederli yırını işitseler, Ne içün öyle qasevet, asret seslendire añlasınlar. Onı şeñ yırını işitseler, o şeñ bizim duşmanızma bir haber, onı da añlasınlar. Em belli Sabriye hanımnı yırına Hasta gönlüm adı öyle bir sözler var, Ağlatma, yarem, sen dostuñıznı, duşmanlarnı külmesin. Men pek balaban ümüt etem, bu Sabriye Recepova aqqında film baqında siz o fikirni duyarsıñız. Büyük bir ümütim bar. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız. Qaradeñiz Production studiyasınıñ müdiri Elzara İslâmova ve müdir muavini Lilâ Bucurova. Er vaqıt büyük ğayelerniñ başında bu eki ürmetli insan turmaqta. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız. Ve kerçekten de pek eyecanlı daqqa. Artıq, işte, epimizni bekletmeyik, ekranımızda efsaneviy Sabriye filmi. Болит моя душа, не засмеется, Но что с тобою при себе держи. Пусть сердце хоть на части рвется, Все скрою я от глаз чужих. Hasta gönlüm. Самая знаменитая песня Сабрие Реджеповой. Сотни раз она пела ее в сотнях залах. И сердца тысяч зрителей каждый раз рвались на части. От боли понимания. Для нашего народа это гордость нашего народа. Навеки она останется в памяти, потому что такого голоса не было. Bizler, qırımtatar halqı, Sabriye apteniñ talantı ögünde, Sabriye apteniñ istidatı ögünde, Sabriye apteniñ qabiliyeti ögünde epimiz temenna etemiz. Я поражалась, как могут к ней относиться не так, как к божеству, как я относилась. Я как к необыкновенному человеку. Мне ее хотелось охранять все время. O ebediy yaşaycaq bir hususiyet. Öyle bir insan ekinci daa ne vaqıt kelir, ne vaqıt olur. Men er vaqıt sahnağa çıqqanda oña bağışlayım. Menim o göñlümde canlana. Bu yırcı bitmez, onıñ hayatı bitmez-tükünmez bir yırdır. 24 апреля 1973 года. Сабрия Реджепова готовится выйти на сцену. Кажется, все как прежде. Привычный запах гримерки, в котором крупинки пудры смешались с капелькой духов, быстрый взмах бровей, отраженный в зеркале, движение пальцев, приглаживающих вечно непокорную копну волос, но что-то ее тревожит. Да, ей уже 60, но голос еще молод. Она по-прежнему красива и по-прежнему любима. Может, это прошлое опять непрошено стучится в дверь, чтобы напомнить о разрывах с любимыми, разлуке с сыном, изгнании с родины, сталинских лагерях. Но ведь в ее жизни было не только это. Любимая сцена, громкий успех, восхищение публики, и было столько музыки и песен. Петь Сабрие начала с детства. Ее звонкий голос был слышен на соседних улицах. И не мудрено. Дома Бахчисарая стояли тесно друг к другу, а семью учителя Керима Афыза и Сайди Ханым Джемилевых знал каждый. Маленькая Сабрие пела громко, представляя себя на сцене, засыпанную цветами и аплодисментами. Но при этом знала, отец хочет, чтобы она пошла по его стопам. Родилась э, сама будущая певица в очень э, дружной семье. Ее отец Керим Джемилев, он был учителем, затем был директором э, в школе в своем родном селе, там в Бадрахе. То есть девочка росла в очень такой теплой атмосфере, где любили музыку. Мама от природы, мать Саиде Ханум, она обладала очень красивым, звонким голосом. К сожалению, эта семейная идиллия, она была прервана со смертью матери. Так как 20-е, 30-е годы это были тяжелые времена в Крыму, был голод, и это отразилось на здоровье молодой женщины. Семья Сабрие Реджеповой, она осиротела. Последней просьбой матери было, чтобы девочка, вот 12-летний ребенок, исполнила ее, ей песню «Отме Бульбуль». В село, носившее тогда имя Тавбадрах, Сабрие приехала после окончания Симферопольской девятилетней образцовой школы, куда отец определил ее после смерти матери. В сельской школе она преподавала несколько лет, но каждый раз, спеша к первому звонку, молодая учительница думала не об уроках. Вспоминала прекрасных педагогов, одним из которых был блестящий историк и филолог Осман Акчокракла пела в полголоса песни, услышанные на концертах любимого крымско-татарского театра. Представляла, как сама она выходит на сцену и поет «Бердын maña bir top gül», а ей на скрипке аккомпанирует ее любимый. Сразу после занятия она встретится с ним и попросит наиграть эту мелодию. Какое имя носил тот скрипач, кто стал первой любовью юной Сабрие, она не открыла даже в своей книге воспоминаний «Меним Эншли Йокушлу Йолларом». Известно только, что у этой истории не было счастливого конца. Отец принудил дочь к выгодному браку. Она против своей воли вышла замуж за директора местного колхоза. Так Сабрие Джемилева стала Сабрие Эреджеповой. С этой фамилией через несколько лет она станет самой знаменитой крымско-татарской певицей. Брак, хоть и с нелюбимым мужчиной, принес Сабрие счастье материнства. У нее родился сын Марлен. Но и здесь ее, 20-летнюю, поджидала злая судьба. Маленького сына у нее выкрали. Это сделала женщина, помогавшая молодой матери по хозяйству. Сабрие чуть не лишилась рассудка за ту неделю, что искали ее ребенка. Марлена вскоре нашли, похитительницу посадили на 7 лет, но судьба еще не раз будет испытывать мать горем потери сына. Через много лет она найдет его в глухом таджикском кишлаке, а позже, по дороге в лагерь, они, двое заключенных, ненадолго встретятся на пересылке в тюрьме Ура-Тубе и расстанутся на много лет. Но это будет позже. После войны, после плена, после разлуки с родиной. А пока Сабрие Реджепова, хоть и не слишком счастлива в браке, по-прежнему наполнена мечтами о сцене. Случайная встреча с первой учительницей музыки Ханбековой в 1932 году в Ахмеджите стала для нее судьбоносной. Варвара Карповна буквально за руку отвела Сабрие в радиокомитет, где как раз искали молодых исполнителей. Ее пение так поразило сотрудников радио, включая его музыкального руководителя Яя Шрафидинова, что в тот же день Реджепову взяли на работу. А уже вечером она пела в концерте. Сама потом Сабрие Реджепова напишет в своей книге, что меня по жизни вели очень... Э, мне везло на хороших людей. Одна из таких преподавателей, педагогов, это была Варвара Карповна Ханбекова. А сама она выпускница Московской консерватории, э, профессиональная пианистка. Она сразу увидела вот этот вот э, неординарность девочки, ее талант. Но первые шаги к большой сцене окончательно разрушили брак с Абрией Реджеповой. Когда муж поставил условия «или я, или сцена», она уже не сомневалась в своем выборе. Супруги развелись. Direktor sovhoznıñ bir adamı edi, amma sanattan haberi yoq edi, qaylı etmedi, barma, etme. Baqtı kördi Sabriye apte, çünki Sabriye apte can bere edi sanatqa, yır sanatına. Baqtı kördi, olmaycaq. Balaçıq kiçkeneçik edi, qaldı öyle. Sabriye hanum недолго была одинокой. Поняв в неудачном браке, как это сложно, когда спутник жизни не понимает твоих устремлений, она вышла замуж за своего коллегу, певца и художника Мемета Абселямова. У Эреджеповой, наконец, началась жизнь, о которой она мечтала. Ее узнавали на улицах, в ее адрес на радио приходили восторженные письма. У нее появились и профессиональные учителя, с которыми изо дня в день певица шлифовала врожденный талант, заставляя играть свой уникальный голос новыми красками. Он звучал теперь в каждом крымско-татарском доме. Halqta bizde bir tögerek bir radiocıq bar eken ve er vaqıt aftanıñ nasıldır bir kününde Aqmescitten Sabriye Erecepova büyük kontsert bere eken. Ve bütün Baydar halqı toplanıp kelip Sabriye apteniñ kontsertini büyük bir isteknen, coşqunlıqnen diñley ekenler. Bir qaranlıq yer, maşinanı açıp kögertesini, onıñ kögertesi üstünde kontsert bergende Uzaqtan bir neme, bir qartçıq çıqıp kelip yanına, Mına bu qadar ağızdan, ağızçıqtan bu qadar ses, bu qadar dünya qadar dülber, gür, neşeli ses çıqqanına men şaşıp qaldım, qızım. Карьера молодой певицы развивалась стремительно. Концерты по радио, гастроли по городам и селам полуострова шли с неизменным успехом. На Реджепова обратил внимание и кинематограф. В 1935 году ее пригласили на Ялтинскую киностудию, где Украинфильм снимал экранизацию по мотивам знаменитой оперы «Запорожец за Дунаем». Сабрие hanım предложили спеть за кадром две крымско-татарские народные песни «Mecbur oldım» и «Pencereden qar kelir». Новый успех ждал Реджепову на первом всесоюзном радиофестивале в 1936 году в Москве. Зрители в концертном зале имени Чайковского не хотели отпускать певицу со сцены. Вызывая ее на бис, они вновь и вновь хотели услышать песни «Эки Пугу» и «Ногай Бейтлера». Обладательницу незабываемо колоритного голоса, молодую, очаровательную, подающую большие надежды участницу нашего фестиваля, представляющую Крым, встречайте вашими аплодисментами Сабрие Эриджепова! В 1936 году ее приглашают э, в Москву на фестиваль, где она исполняет две песни. И дирижер Большого театра оперы и балета Голованов сказал, удивившись ее такому приятному тембру голоса, что откуда, из какого сада этот крымский соловей и кто ей так правильно, профессионально поставил голос. Затем были выступления в Москве, записи песен на грампластинке, новые гастроли по Крыму. В 1939 году Реджепову приглашают для участия в первом всесоюзном конкурсе эстрады. Она поет здесь «Мечбур Олдум» и «Ногай Бейтлеры». Ее голос безупречен. А песни так самобытны и так отличаются от всего того, что до этого звучало со сцены. Зрители не прекращают аплодировать, требуя, чтобы Сабрия Реджепова снова вышла на сцену. Председателю жюри, композитору Дунаевскому, приходится утихомиривать зал. Это не концерт, а конкурс. Выходить на бис здесь не положено. Но зал успокоился лишь после того, как певица еще раз исполнила «Ногай Битлера». Правда, в этом конкурсе она не стала победительницей. Подвели, как решила жюри, плохие костюмы и слабая сценическая подготовка. Реджепову награждают лишь дипломом, в котором написано «Талантливая молодая певица». В ноябре 1940 года Сабрие Реджепова получила звание заслуженной артистки Крымской ССР. А потом началась война, заново перекроившая жизнь певицы. С июня 41-го она вместе с другими артистами дает концерты перед солдатами, ранеными в госпиталях, призывниками в военкоматах. Но очень скоро полуостров был захвачен немцами – и Крымско-татарский театр, где она тогда работала, оказался на оккупированной территории. Казалось, нет ничего более страшного, чем жить впроголодь и постоянно оглядываясь. Но судьба готовила для Сабрие кое-что пострашнее. В 1943 году Сабрия Ханум вместе с труппой театра была угнана немцами в Румынию. Уже зная, что такое быть военнопленными, теперь артисты почувствовали, что такое быть гастарбайтерами. Их определили в крымско-татарское село Азаплар, где Сабрия Ханум приютил Неджип Аджи Фазыл, председатель крымско-татарской общины. Иногда театру даже удается давать концерты в разных городах и поселках и немного заработать. Еще не зная, что за трагедия произошла на родине в 1944 году, Сабрия Ханум с нетерпением ждет возвращения домой и откажется от заманчивого предложения продолжить артистическую карьеру в Турции. Türkiyeden kelip Sabriye aptenen İlyas ağanı bir belli adam, zengin adam şahsiy uçaqnen alıp qaytacaq, alıp ketecek oldı Türkiyege, biznes yapacaq oldı. Amma olar istemediler, çünki Vatannıñ daa ne alda olğanını bilmey ediler. Biz Vatanğa qaytayıq, soñ baqarmız, dediler. Весть, что весь ее народ депортирован из Крыма, настигла Реджепову в фильтрационном лагере, где она оказалась после того, как советские войска вступили в Румынию в августе 1944 года. Всю труппу театра прямо оттуда депортировали в Среднюю Азию. Сабрие Ханым попала в Таджикистан. Работала на стройке в Ленинабаде. После войны ее и других артистов пригласили в Ленинабадский театр. Казалось бы, певица снова на сцене, но это ее не радует. Ее здоровье подорвано. Она часто болеет, как будто предчувствуя, что ее ждет впереди. В 1948 году Эреджепову арестовали. 15 сентября 50-го осудили за нахождение во время войны на вражеской территории. Приговор – 25 лет лагерей. Sabriye apte dağ, dağ kesken yerlerde edi bu ormanlarda, şimalde, Sibirya tarafta. Kiçkeneçik edi da boyu onıñ. O ağaçlarnıñ üstünden keçip olmay, sürüne, yıqlay. Soñ anavı komandir qadın, şu apsteki, demek, yolbaşçıları, Tı, kukla, ço-nibud umeyeş delat? dep, sen bir şey bilesiñmi yapma? Ya pet umeyu. Men yırlamağa bilem, dey. Qana yırlaçı. Çıqalar, bir ağaçnıñ üstüne qoyalar Sabriye apteni. Bir ses yibere dağnıñ içine, bular episi şaşıp qalalar. Sabriye apte govorila, что там ужаснейшие, нечеловеческие условия были, что там выжить это надо было ruh kötermege, o самому себе поднимать дух. Она пела там. Сабрие Ханум рассказывала, что как-то в тайге она наткнулась на медведя. Чтобы спастись от хищника, она упала на землю и притворилась мертвой. В воспоминаниях друзей есть и другая версия спасения. Она отпугнула медведя, запев своим громким голосом. Что это, легенда или реальная история? Возможно, ответ на этот вопрос читатель должен был найти в книге Реджеповой. Свою книгу «Menim enişli yoquşlı yollarım» Реджепова начала писать по совету Шамиля Алядина в начале 70-х. В ней были и воспоминания о том, что ей пришлось пережить за семь лет заключения. Только это никому не удалось прочитать. Ни тогда, когда она впервые принесла свою рукопись в литературный журнал «Йылдыз», ни после, когда ее уже не стало. Künlerniñ birinde Sabriye apte onı redaktsiyağa ketirdi, kitabını. Elbette, o, arap urufatında yazılğan ve acımı böyle bir bayağı salmaqlı bir kitap edi. Biz biledik, o, tolu alında degil. Sabriye aptenen laf etkende, Sabriye apte er vaqıt ayta edi, Doğru, balalar, anda Men çoq şeylerni yazğan edim, bazı yerlerini alıp taşladılar, çünki alıp taşlata ediler, mecbur edi. Böyle teşkerüv nezaretleri pek küçlü edi o devirlerde. O qısım, yani Sabriye apteniñ bastırıqta, türmede yatqan hayatını körsetken. Belki kelir zamanlar. O bir yerde saqlanıp qalğandır. Kelir belkim devri, bir kün bir yerden tepip çıqar. Самая трагическая часть книги Реджеповой до сих пор не найдена. Как были безвозвратно потеряны семь лет жизни певицы. Освободили ее, сняв обвинения лишь после смерти Сталина 12 марта 1956 года. Вернувшись в Среднюю Азию, Сабрие Ханум осталась буквально на улице. Ни дома, ни семьи, ни работы. Но рядом были любящие ее коллеги и друзья. Среди них и знаменитый танцор Аким Джемилев. Yaz künleri başım qaqıldı. Babaynı çağırdım, bir tez keldi, laf ettiler. Babam dedi, tez azırlan da, gidemiz dedi. Olar maşina kettik. Kelemiz biraz barğa. Tapamam. Dört, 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 beşinci azbarda barsaq, köründi. Baqamız, stol başında oturalar beş-altı adam. O ne bileyim, az neme, bir apay otura, bir bir apay. Bizni körgen soñ turdı yavaş, turdı, Akim dedi, seni taptım men şu. Ey, Sabriye, babam, ey, Sabriye, taptım seni. Qıdıra qıdıra zornen taptım. Soñ baqam çıqtı. Apay bu boğçanen babam çıqtı. Olar da qayttıq evge. Daa bayağı yaşadı soñ, eki ay yaşadı toçno, bir-eki ay. Halqımızın sevimli yırcısı Sabriye Erecepova! В 1957-м к Сабрие Реджеповой вместе со «Свободой» вернулись музыка и сцена. Художественный руководитель созданного в том году крымско-татарского ансамбля «Хайтарма» Ильяс Бахшиш сразу пригласил ее в состав солистов. После долгих лет тревог, страха и сиротства у нее наступил новый, самый яркий этап жизни. Вместе с ансамблем певица объездила сотни городов и поселков Средней Азии, где жили сосланные сюда крымские татары. Для каждого из них силой оторванных от дома, родины, после бесконечных лет голода, холода, смерти близких, голос Сабрие такой глубокий, такой свой крымско-татарский, был будто весточка, прилетевшая из Крыма. Alimeniñ tişleri bem-beyaz mermerdir, Alimeniñ tişleri bem-beyaz mermerdir, Это она так пела, да, вот ты понимаешь, как будто это вот перед тобой вставала какая-то картина, что она вот идет араба, вот это с колесами, вот так вот спеть, да, это так тронуть душу и представить вот это все. Однажды забыла слова песни. Оркестр уже играет. Полный зал. Что делать? Что делать? Она начала вокализм. Вок... Начала просто петь. А, голос. И всю песню пропела так, что зал так аплодировал. Onıñ repertuarında pek çoq türküli qırımtatar halq yırları bar. O er bir türküni özüne ait bir acayip bir istidatla icra etedi. По воспоминаниям современников, зрители вообще не хотели отпускать ее из зала, потому что Сабрие Реджепова это была та ниточка, вот связующая нить с родиной. То есть зал всегда встречал ее с овациями. В чем же было волшебство голоса Сабрие Реджеповой? Почему ее до сих пор называют уникальной, неподражаемой, несравненной? Sabriye apte bizim milletniñ büyük yıldızı, yır sanatımıznıñ küneşi. Onıñ yırlağan yırı o, onı meraqlandırmağan adam, meraqlanmağan adam qalmay edi, çünki öyle gür sesnen, sanki dersiñ Qırımnıñ dağlarından, Ay-Petriden ya Çatırdağdan kele bu ses. Öyle gür, öyle dülber, ne deyim, büyük tesir etken ses. Dlâ menâ etot golos kak budto vot s gor, s ruçyov, s vozduha etot golos v neyo voşol, i eto zvuçaniye, ono bylo vsegda neobyçayno. Takih aktyorov, takih etih pevtsov seyças net. Ona ж takoy je veliçiny, kak i Greta Garbo, kak Edit Piaf. Звезда, королева сцены, получившая в 1964 году звание заслуженной артистки Узбекской ССР, она и в жизни казалась королевой. Эту красивую, любящую украшения, модно ярко одетую женщину всегда провожали взглядом. Талантливая во всем, она была чудесной рассказчицей, писала картины и стихи, в том числе и к своим песням. Люди говорили о ней «выдающаяся», «великая», «легендарная», а близкие друзья знали, как она скромна в быту, как открыта миру, как будто не было в ее жизни ни горя, ни разлук, как она остроумна и простодушна, как может любить и прощать. Я всегда вот поражалась, она была очень такая вот сдержанная, такая вот в шляпке всегда такая вот, знаешь, такая модная всегда. Сабрие apte она была такая вот, она располагала к себе. Sabriye apte bizim Qırım tatar qadınları arasında nümüne kibi köstermek mümkün. Çünki cesür, aytqan lafından qorqmağan, bir yerde öyle bir köstereyim degen şey yoq edi. O, olğanı kibi. Elinden çoq şey kele edi, çünki mına yemekler, Pek güzel yemekler azırlay edi Sabriye apte. Em çalt yapa edi. O, öyle bir tez yapa edi er şeyni. Eger bir adamğa lağap taqsa Sabriye apte, yapış, yapışıp qala edi o adamğa. Öyle hususiyeti bar edi Sabriye apteniñ. Ne oldı ya, ne oldı ya qaynana, Küregine tuz qoy qaynana, Oğlum meni pek seve, Yüregine buz qoy qaynana. Sabriye Erecepova şaqa pek seve edi, er vaqıt şaqa ete edi. Soñ şimdi, demek, alıp barıcı elân ete Sabriye apteni, Sizler içün yırlay Qırımda ve Uzbekistanda nam qazanğan artist, halqımızın, demek, parlaq yıldızı Sabriye Erecepova, dey edi. Alıp barıcı elân etkende bu bundan. Sizler içün yırlay Qırımda, Qırımda ve Uzbekistanda ğam qazanğan artist, sahrnıy cinabet qazanğan artist Sabriye Erecepova deydi. Deycegim, ana öyle şaqalar. Sabriye Erecepovanan men esasen 65, 66 seneleri Lenin bayrağı gazetasında çalışqanda tanış oldım. Sabriye aptenen qonuşmağa pek seve edik. Sabriye apteniñ aytqanlarını diñlemege, hatırlavlarını diñlemege can-yürekten quvana edik diñlep. Sabriye apte orta boylu, dülber, acayip bir insan oluvnen beraber, Böyle pek çoq şeylerni bilgen, pek güzel hatırlavlar ayta bilgen, onı ikâye ete bilgen bir insan olaraq men onıñnen tanış oldım. Taşkentte oturğanda Sabri aptege men çoq musafirlikke bara edim. Onıñ evine kirgende men tumba, tumbuçkasında pek dülber bijuteriyalar köre edim, bilezlikler, Yüzükler, broşkalar, şlâpalar. Oña kelsem, ekimiz yahşı qırımtatar aşları azırlay edik, çiberekler, köbeteler, tatar aşlar. O pek lezetli aşlar yapa edi. Onı kitabı çıqtı, Qırımtatar aşları. Я пыталась ее зарисовывать. Прямо, как говорится, как вот вживую, чтобы много набро. Но ее просто невозможно было рисовать. Почему? Потому что она была очень экспрессивная, подви- двигалась все время, а я же мне статично надо. Она хорошо готовила очень, вкусно. Очень вкусно. И однажды она нас пригласила на Кобете. Мы с Алимом переговорили, думаем, давайте мы все художники соберемся и пойдем ее навестить. Она уже немножко приболела тогда. Мы собрались там, художники все. Пришли, фрукты привезли, все. Она моментально изменилась, как будто она и не болела. Вот это все у нее, все она была такая, горела вся, глаза сверкают, радуется. И кобеты мы попробовали, все были в восторге, и у всех это запомнилось. Певица, купающаяся в лучах всенародной любви и славы, не была счастлива в личной жизни. Пока судьба не преподнесла ей прощальный подарок – последнюю и самую сильную в ее жизни любовь. Ее избранником стал молодой композитор Кабул Сейтвелиев. Эреджеповой, хотя королева сцены прекрасно выглядит, почти 50. Ему нет и 30. Осуждающие взгляды вслед счастливой паре, сплетни за спиной. Но когда гордая Сабрие обращала внимание на сплетни, она нашла не только любящее ее сердце, преданного и заботливого друга, но и соратника, талантливого соавтора, музыку которого хотелось спеть. И она пела. В соавторстве с Кабулом Сейтвелиевым Эреджепова написала несколько десятков песен. O, öyle bir çift edi, olarnıñ arası 20 yaş edi. Qabul ağanıñ soyları, ana-babası razı degil ediler, amma olarnı ayırıp olamadılar. Ne qadar olarnıñ arasına şına qoysalar da, olar ayrılıp olamadı. Pek büyük aşq, pek temiz. Ebet, doğmuşlarnıñ tarafından çoq tutulma edi o, demek, sevgi, o beraberligi. Kelip qavğa ete ediler, Qabul ağanı, demek, qandıra ediler, dep, Qabul ağa endi o asıl da bağırıp laf etmegen insan edi, ramet olsun cançığıma, mulâyim, güzel, ana olarnen qavğa etmeyim dep, Kele edi, qayta edi. Soñ üç künden soñ kene qapı tıq-tıq-tıq-tıq qaqıla edi, kene Kabul ağa mandolinaçığı elinden ya da kemaneçiginen, Sabriye, men keldim, dey edi. Eñ müimi onlarnıñ arasında bu icat, icadiy çalışmaları. Çünki Sabriye apte, bilesiz, yahşı şiirler yaza edi ve yırlarğa sözler yaza edi. Misal içün, Kabul ağada eger maqam azır olsa, rica ete, Sabriye, mına bu maqamnı diñle de, buğa bir sözler yazçı, dey edi. U nih byl prekrasnıy duet, tak možno skazat, oni oçen tsenili drug druga, osobенно ona oçen, Очень тепло и заботливо относилась к нему, не только как к человеку, а как к творческой личности, потому что она видела в нем огромный талант. Я замечала, что там была такая любовь сильная. Просто вот они друг без друга вот как бы... Они так друг друга совмещали, как бы сказать, вот, ну не могут они друг без друга. Sevgi tolu yüregimnen baqıp fidan boyuna, Canım fida, göñlüm fida, qıznıñ tuzlay soyuna. O söz bergen her iş künü bir kün ögde ketmege, Tonna-tonna aq altınnı berip teslim etmege. Любимый человек стал поддержкой, когда Реджепову настиг новый удар. Ее, находящуюся в зените артистической славы, окруженную восхищением зрителей, в 1972 году уволили из ансамбля «Хайтарма», которому она отдала 15 лет жизни. Sanatçı içün sanadan ayırmaq, sanatından ayırmaq büyük bir facia. Oldı öyle bir vaqia, Demek, yolbaşçılarımıznıñ arasında öyle soyu rastkeldi. Ana, men beş tane adamnı boşatıñız, soñ men yolbaşçı olurım, dedi. Adlarını aytıp oturmayım, onı bile millet. Beş tane adam, Sabriye Erecepova, Ablâmit Ümerov, Selime Çelebiyeva, Subhi Zeytullayev i Susanna Memetova. Mına bu beş tane insannı Kak demek profneprigodnıy, yani bularnı kak bı pensiyağa yiberdiler, olar ondan pek ağırdı. Предательство коллег подкосило и без того слабое здоровье Сабрие Реджеповой. Сказались и голод, который она пережила в детстве, во время и после войны, и семь лет стылых лагерей,. Когда непосильный труд и холод тайги вытягивали силы из каждой клеточки. Но она еще несколько лет будет изо всех сил бороться за жизнь. И как бы ни было иногда тяжело, каждую секунду только позови, была готова выйти на сцену. Ей надо было готовить а, овсяную настойку какую-то. Я ночами, ночью вставала, полную ночь кипятила, а утром бежала к ней, относила вот этот вот напитки ей, чтобы жидко, потому что это ей, оказывается, кто-то так посоветовал. Она делала все. Читала, лишь бы только быть здоровой. 24 апреля 1973 года. Сабрия Реджепова готовится выйти на сцену. Все как прежде. Но почему так сжимается грудь? Почему дрожат руки? Ладно, руки не голос, а он не задрожит. Кажется, она поняла, что ей подсказывает сердце. Это ее последний концерт. Но опять, как тысячи раз прежде, за всю свою такую горькую, такую прекрасную жизнь она скажет себе «Держись, Сабрия». Выпрямив спину, выйдет из гримерки, уверенным шагом пройдет на сцену, взглянет в глаза своей любимой публики и споет для нее сегодня так, как поет в последний раз. Sabriyeniñ soñ künlerine babaynen ekimiz edik de, işte bolnitsağa barıp, Ey, hakim, dey, ay, bitti künlerim. Barıp, Sabri apteniñ alını-ehvalını sormağa musafirlikke bardıq. O vaqıtta töşekte yata edi, pek ağır hasta edi. Soñ men ayttım, Sabri apte, men sizge beri armutı ketirdim Qırımdan. Vay, balam, çoq sağ ol, sen mağa Qırımnıñ nefesini ketirdiñ, dedi. Ekinci künü qara haber keldi. Bütün qırımtatar halqı teatrge keldiler. Teatrge keldiler onı ozğarmağa. Adam çoq, bütün Özbekistandan, Andijan, Samarkand, er yerden kelme istegen adamlar keldiler, yetiştirdiler. Ana, soñ Rustemniñ aqılına keldi. Rustem ketti evge, aldı proigrıvatel, aldı plastinka, ketirdi. Şu Sabri apteni alıp ketkence, o binada, Teatr Sverdlovanıñ foyesinde yata edi Sabri apte, güller içinde böyle yüksekçe qoydılar, açıq edi o, güllerniñ içinde. Hasta göñlüni qoydı da Rustem. Dayanmanıñ çaresi olmay edi. Dayanmanıñ çaresi, prosto o yerde mına aytalar da, yatacañ da öleceñ. Реджепова умерла 18 сентября 1977 года. Ее похоронили в Ташкенте. Сабрие Ханым было всего 65 лет, почти половину из которых она прожила в разлуке с родиной. Писатель Айдер Усман, навестивший ее уже тяжело больную, позже напишет о своем последнем разговоре с великой певицей. Она тогда сказала, «Эх, вы все рано или поздно вернетесь в Крым. Я же останусь здесь». И заплакала. Она тогда не знала, что станет бессмертной и вернется домой вместе с нами. Dünyada bir dane şüretli Vatanım. Güzeldir menevşe qoquğan çağlarım, Tek sensiñ ruh bergen qıymetli Vatanım. Ögüñde tiz çökem, ey ana Vatanım. İşte, dostlar, böyle edi Sabriye, teren, istidatlı ve efsaneviy. Ve bu yerde olğan musafirlerimiz, bizim seyircilerimiz özleri de añlaydırlar, Sabriye hanımğa oşağan bizim analarımız, bitalarımız da er bir öz saasında öz facialı yolnı keçti ve olar da qaramanlar. Keliñiz, Sabriye hanımnen beraber bizim alğışlarımıznen tün keçmiş analarımıznı añayıq. Alğışlar, dostlar. Biz ise devam etemiz ve bu işni bizge yapmağa yardım etken insanlarnı da hatırlamaq kerektir. Sayğılı dostlar, salmaqlı, mündericeli bir eser, bir vesiqalı film taqdim etildi ve elbette bu işte sponsorlarnıñ yardımsız Zor olur edi bu işni bitirmege ve Karadeniz Production studiyası er bir sponsorımızğa ve er bir yardımcımızğa öz teşekkürlerini bildire. Olarnı qayd etmek ister edim, general sponsorımız Hanum Dülberlik salonı. Onıñ yolbaşçısı Alim bey Mustafayevqa teşekkürlerimizni bildiremiz. Siz er vaqıt bizim yanımızdasıñız, sizge büyükten büyük Teşekkürler. Shells Home kompaniyasına teşekkürler. Komfort ve keyfiyetli mebelni aynı Shells Home tükânında tapa bilesiñiz. Onıñ yolbaşçıları Şevket Usmonov, Lenur Usmanov, Susana Bairova sizge büyükten-büyük teşekkürler. Sağ oluñız. Daa bir qol tutqan sponsorımız Salhat banket salonı. Onıñ yolbaşçısı Eskender bey Seythalilov. Sizge daima biznen olğanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Allah razı olsun. Daa bir yardımcımız, sponsorımız Krımskaya metallurgiçeskaya kompaniya, onıñ saibi Amet Asanov. Amet bey, çoq-çoq sağ oluñız. Teşekkürler sizge de. Er vaqıt bizim yanımızda olğan, tedbirlerimizge qol tutqan, böyle dülberden dülber salonlarnı taqdim etken Sarabuz etno-kompleksine ve ayrıca Müdesser Celâlovqa büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız. Sudaqqa da selâmımıznı yollaymız. Horika Family House kompleksi ve onıñ yolbaşçısı Sultaniye Bulenkovağa büyükten-büyük teşekkürlerimiz. Bir sıra ğayelerimizge qol tutqanlarnıñ sırasına Yeşil ada banket salonı da kirsetile. Onıñ saipleri İsmet Ametov ve Server Mustafayev. Çoq sağ oluñız! Film içün azırlıq körgende çoqtan-çoq arhiv ve müzey materialları işletildi. Qırımtatar medeniy-tarihiy müzeyimizge ve onıñ müdiri Safiye Eminovağa teşekkürler. Sağ oluñız, Alla siznen razı olsun! Qırımtatar halq Altın beşik teatri de bizge büyük dekstekni er vaqıt köstere. Biznen olğanıñız içün bizler pek quvanamız. Ayrıca Bilâl Bilâlovqa ve Altın beşik teatrine teşekkürler. Derviş evi qırımtatar etnografik merkezi bizge qol tuttı. Yardımıñız içün teşekkürler. Gorkiy adına Qırım akademik rus teatrine, Trudovoye köyüniñ medeniyet evine, Qarasuvbazarda yerleşken Relaks agro qaraltı yani usadbasına da Teşekkürlerimiz. Ve elbette ki, bizim sevimli ve icadiy komandamıznıñ de vaqıtı keldi. Kerçekten de film üstünde büyük bir komanda çalıştı. Keliñiz, olarnı da şimdi gürdeli alğışlar ile bu sanağa davet eteyik. Başlaymız, elbette, baş rollerni icra etken aktrisalarımızdan, Alime Arifova ve Gülnara Planjiyeva. Rica etemiz. Ortağa keliñiz. Buyurıñız, sizni bekleymiz. Alime Arifova ve Gülnara Planjiyeva baş rollerini icra ettiler. Başta teşekkürler aytmaq isteyim bütün komandağa, kim film üstünde çalıştı. Ve sağ oluñız aytmaq isteyim, Sabriye Erecepovnıñ obrazını yaratqan içün meni seçip alğanıñıznı. Bu menim içün büyük bir şereftir. Böyle proyektler daa çoq olsun, çünki bizde böyle belli, istidatlı insanlar çoq. Onıñ içün artı gür olsun. Amin. Amin ya Rabbim. Alime, sen de. Selâm aleyküm, er kesge hayırlı aqşamlar olsun. Birinciden, menim içün Sabriye Erecepovanı oynamağa bu filmde balaban-balaban bir şereftir. Ve eñ esası, isteyim aytmağa, biz bilmek kerekmiz, nege ve kimin içün bu film yapılğanı. Biz böyle bir müim adam, bizim halqımıznıñ böyle bir müim adamlar içün çoqça bilmek kerekmiz ve olarnıñ işlerini devam etmek. Onıñ içün siz bugün vaqtını tapqanıñız içün, mında kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız aytmağa isteyim. Bizim halqımğa qol tutqan içün sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Biz ise devam etemiz. Asılında filmniñ çekimlerinde seksenge yaqın aktörlar iştirak ettiler ve olarnıñ çoqusı professional degil ediler. Çoyunçı köy sakinleri de ğayet faal iştirak ettiler. Ayrıca Çoyunçı qasabasınıñ sakinlerine büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Bundan da ğayrı, bazı epizodlarda, elbette ki, professional aktörlar iştirak ettiler. Olarnıñ arasında olğanlarnı şimdi bu sanağa davet etemiz, Luiza hanım Üsein. Luiza hanım, buyurıñız. Seytabla ağa Memetov ve Alim Ablayev. Sizlerni de sanada bekleymiz, buyurıñız. Bu, elbette, aktörlar. Aktörlar daima ög sıradalar, sayğılı dostlar. Olar bu dülber resimni yaratmağa yardım eteler. Ve devam etemiz. Ressam sanatçını de bu sanağa davet etmege ister edik. Olarnı da qayd etmege ister edik, Ruslan Fayzrahmanov ve Lenara Osman. Kostüm boyunca ressamımız Halide Çilingirova. Onıñ yardımcıları Ayşe Mustafayeva ve Diana Ablayeva. Baş operatorımız Fevzi Muratov. Operatorlarımız Edem Haliliç, Cihan Berber, Kerim Alimcanov. Ses rejissörımız Kemal Useinov. Onıñ yardımcısı İbragim Berber. Sound dizayn Adil Arslanbekovnı da davet etemiz. Vizajistimiz Gülzar Tohtarova. Gafferler Emiramet Umerov, Cihan Berber. Hızmet müdiri Meryem Zevadinova. Ve film prodüseri Elzara hanum İslâmova. Ve sanağa stsenariyniñ müelliflerini davet etmege ister edik, Arzı Abdulla ve Lilâ Bucurova. Buyurıñız. Belli ki, er bir ğaye stsenariy ile devam ete ve bu işlerni güzel derecede yapqan Lilâ hanımnı ve Arzı hanımnı bizler sanağa davet etemiz. Знаете, когда делаешь вот такую работу, она отнимает огромное количество не только времени, ресурсов, каких-то технических моментов, то, но вот есть работа, которая вообще всего тебя захватывает, и вообще все, все твое сердце, можно так сказать. Ты идешь, ты что-то пишешь, там, готовишь обед, варишь, а у тебя в голове какие-то диалоги звучат, куски, мелодии. Ты начинаешь уже думать, что у тебя что-то, может быть, не все в порядке уже с головой. Вот такой была работа над фильмом «Сабрие». Обаяние этой уникальной женщины, оно захватило полностью – как было тогда, когда она стояла на сцене, и наши соотечественники, сидя в залах далекой ссылке, слышали ее голос, как сказал Рустем ага Меметов, как будто пришедший к ним с вершины Айпетри и Чатырдага. Очень хотелось, чтобы это обаяние почувствовал и наш зритель. И, конечно, главную оценку этому фильму скажете вы, наши зрители. Но на самом деле уже в процессе работы открылась одна очень важная, ну, для меня, например, ужасно важная вещь. Как оказалось, Сабрие Реджепова и люди ее поколения, они важны не только сверстникам, современникам, память о них цена, не только людям уже более старшего, моего поколения, которые, если не слышали ее на сцене, то знают о ней по рассказам родителей. Оказывается, эти судьбы и судьба этой конкретной женщины очень дорога тем, кто уже родился в Крыму, для которых слово «ссылка» – это не реальность, а история. Посмотрите, сколько молодых людей делали этот фильм. И одна среди них Арзы Меметова, которая провела огромную исследовательскую и не только исследовательскую работу, когда мы с ней начали работать над сценарием. Я горжусь нашей молодежью и передаю слово Арзы. Çoq sağ oluñız, Lilâ hanım. Asılında Lilâ hanım, men bilesem, stsenariy boyunca endi pek çoq şey ayttı. Çoq sağ oluñız. Menim içün, elbette, bu, bu da şeref, stsenariy üzerinde çalışmağa. Eñ başında mında çoq teşekkürler bildirdiler ve men ayrıca da İsmail Gasprinskiy adına kütüphanesine teşekkürlerni bildirmege isteyim, çünki olar da çoq materiallarnı bağışladılar. Ve Sabriye Erecepovanı şahsen tanığan ve öz hatırlavlarınen paylaşqan insanlarğa da teşekkür bildirmege isteyim. Siz bizge yardım ettiñiz, qol tuttıñız, yoq demediñiz ve bu filmni kerçekten de vesiqalı film yapmağa yardım ettiñiz. Ve elbette ki, Qara Deñiz Production studiyasına da teşekkür bildirmege isteyim, çünki bu taqım sayesinde biz ana Vatanımızda Böyle meşur insanlar aqqında, bizni biz etken şahıslar aqqında böyle filmlerni çıqarıp, olarnı tanıtmağa bizim çaremiz bar. Çoq sağ oluñız. Sabriye aqqında vesiqalı filmniñ stsenariy müellifleri, Arzı Memetova ve Lilâ hanım Bucurova. Dostlar, biz devam etemiz ve elbette bütün bu taqımnıñ yolbaşçısı aytmağa mümkün, bu film çerçivesinde ortağa da davet etmege kerekmiz mıtlaqa. Elbette ki, aslında bu filmniñ baş rejissörını büyük zevq ile bu sanağa davet etmege aşıqamız. Keliñiz, gürdeli alğışlar ile Edem bey Asanovnı qarşılayıq. Edem bey, buyurıñız. Sabriye filmniñ rejissörı Edem Asanov. Sağ oluñız. Aqşam şerifleriñiz hayır olsun. Çoq söz ayttılar, bilmeyim ne aytmağa. Sabriye hanum Erecepova halqımıznıñ ğururı. Bu filmni başlap, yoq, men bilmeyim ne aytmağa. Men bilmeyim ne aytmağa. Bizde bugün komandamız er şey ayttı. Men isteyim daa bir kere köstermege er kesge küçlü Balaban komandamıznı aytmağa er kesge çoq salıñız, adam qol tutqan ve bizge yardım etken adamlarğa da çoq salıñız. Edem Asanov, sayğılı dostlar, işte mına bu bizim komandamız. Keliñiz daa bir kere onı gürdeli alğışlar ile alğışlayıq. Çoq sağ oluñız. Ürmetli dostlar, hatıra aqşamımıznıñ birinci qısımı soñuna keldi. Elbette ki, ve unutmañız, meraqlısı da ögde, sizlerni tezden unikal ve ğayet meraqlı dülberden-dülber kontsert programması bekley. Aslında bu kontsert devamında sizler halq yırlarınen beraberlikte Sabriye Erecepovanıñ müellif yırlarını eşiteceksiñiz. Biz ile qalıñız! Maşallah bizim ustalarımızğa dep, elleriñizge sağlıq dep, bizler bizim dülber canlı kontsertimizni de başlamağa azırmız. Elbette ki, öz yerlerine oturmağanlarnı da endi çağıramız, çünki biz, endi evelden vade etkenimiz kibi, kontsertimizni başlaymız. Aslında kontsertimizde bugün biz belli yırcılarımıznıñ yardımı ile böyle hazine sandığımıznı, yır hazinemizni açacaqmız. Endi halqımız tarafından çoqtan berli sevilgen halq yırlarınen beraberlikte böyle sayılı mühlisler, melomanlar bilgen türküler de bugün yañğıracaq ve bugün, nesi meraqlı, Er bir yır canlı olacaq. Bundan ğayrı biz Sabriye hanımnıñ virtual hatıra galereyasını da yarattıq ve biz bugün bu galereyanı ziyaret etecekmiz. Ümüt etemiz ki, böyle vaqıt kelir ki, Sabriye hanımnıñ hatıra galereyası dülber bir binada, Aqmescitniñ bir merkezinde ya da diger dülber şeer merkezinde açılır. İnşallah öyle de olur ve şunı aytmaq ister edim ki, şimdi yañğıracaq Sevdim seni adlı yırı er bir tedbirde yañğıray ve aslında çoqsu belleyler ki, Sevdim seni adlı yırı bu halq yırı, amma bu yırnıñ meraqlı ikâyesi bar. Sabriye hanım özü yazğanı kibi, Sevdim seni yırnıñ muzıkasını İlyas Bahşiş yarattı ve bu eser ilk qırımtatar tangosı olaraq yazıldı. Bu yıl halq tarafından büyük sevgi ile qarşılanıp alındı. Sevdim seni yırı halq muzıka hazinemizniñ bir dülber ceveri olıp qaldı. Diqqatıñızğı ekranımızğa celp etemiz, Sevdim seni. Kelecektik, seni körmedik, Alem maña külüp. oluñız. Sabriye apteniñ hatırasına. Asiye Sale! Çoq sağ oluñız, Asiye hanım! Bizim ulu artistlerimizniñ işlerini yüksek derecede devam etken Asiye hanım Sale. Biz ise devam etemiz ve daa bir kere qayd etmek ister edim ki, bugün halq yırlarımızdan ğayrı da Sabriye Erecepova özü yazğan müellif yırları da yañğıracaq. Men ise etrafqa baqam ve körem, sanki epimiz bir güller, çiçekler, papadiyeler, hrizantemalar dünyasına tüştik. Bunıñ sebebi nede eken, Sevil hanım? Bunıñ sebebi Tsvetoçnıy dom Krım. İşte, köremiz ki, artistlerimizni böyle dülberden dülber çiçekler ile quvandıralar. Teşekkürlerni bildiremiz. Em artistlerimizni, em de çekim taqımımıznı bizler çiçeklernen quvandırdıq ve bu, elbette, bizim dülberligimizge Tsvetoçnıy dom Krım adlı bir merkezniñ issesi. Biz devam etemiz. Sabriye hanım özünden soñ büyük bir asabalıq qaldırdı. Bugün bile O derecede icat etken artistni, yırcını rastketirmege qıyın bir iş ve vazife. Sabriye hanım tek audio şekilinde yazıp qaldırğan yetmişten ziyade türkü qalğan eken. Ve aynı bu arhivler halq yırlarınıñ özgünligini coymamağa yardım eteler. Sır degil ki, çoqsu yırcılar Erecepovanıñ üslübini taqlit eteler. Öyledir, amma bugün sanamızda çıqışta bulunacaq artistler halq yırlarımıznıñ milliy dadını saqlap, öz renklerini de bu yırlarğa qoşacaqlar. Aslında Sabriye Erecepovanıñ repertuarında sevgi aqqında yırlar ayrı bir yerni ala edi. Çünki sevgi bazılarda, elbette ki, quvanç, baht, diger zamanlarda ise qasevet ve kederni de bağışlay bile. Kene de aldan beni. Öldürecem kendimi. Ağam içün yaradanman. Aman ağam, aman. Yaradanım, sen beni. Kel tabip dostım. Aydın gece yıldız yoq. Senden ğayrı yarem yoq. Ah, rahm eyle, elâ közlüm. Amanım, aman. Asretinden alım yoq. Kel tabip dostım. Sıra-sıra cezveler qaynayır, qaynayır, Sıra-sıra cezveler qaynayır, qaynayır, Alimeniñ qaşları oynayır, oynayır, Alimeniñ qaşları oynayır, oynayır, Oy! Yandımı aman, yandımı aman, Yandım Alimege maşalla. Oy! Yandımı aman, yandımı aman, Yandımı Alimege maşalla. Olmadı, olmadı derdime bir çare, Olmadı, olmadı derdime bir çare, Doldur filcanı, içeyim bir qave, Doldur filcanı, içeyim bir qave. Oh, hey! Yandımı aman, yandımı aman, Yandım Alimege maşalla. Oh, hey! Yandım aman, yandım aman, Yandım Alimege maşalla. Sağ oluñız, cemaat. Asan bey Bilâlov. Sağ ol, cemaat, sağ ol. Sıra-sıra cezveler adlı yırı yañğıradı ve bilesiñmi, Seyitcelil, aslında bu yırnı biz halq yırı dep belleymiz, bu türk estrada yırı eken. İşte, maqamını Sabriye apte öyle de qaldırğan, sözlerini ise bütünley deñiştirip yazğan. Anda böyle Alime adı bar, Alime ise onıñ dostu eken, yani, işte, dostuna sanki bağışlap bu Sıra-sıra cezveler adlı yırı yazılğan. İşte, böyle meraqlı ikâye. Demek, bu da bizim halqımıznıñ bir adetlerinden birisi. Onıñ içün şimdiki vaqıtta da ecnebiy halqlarnıñ türkülerini, dülber, aenkli ezgilerini alıp, olarnı qırımtatarlaşqan ustalarnı biz suçlamamaq kerekmiz, aksine olarğa qol tutmaq. kerekmiz. Ve bizlerge qol tutqan adamlar aqqında da biz qayd etmek ister edik. Kontsertimizniñ, aqşamıznıñ general baş sponsorımız Hanum dülberlik salonı. Dülber olmañıznıñ sebepçisidir. Sizge komfort şaraitlerni yaratıp, çeşit hızmetlerni köstere Hanum. Siz buña lâyıqsıñız, dey bu işte şirket. General sponsorımızğa alğışlar, sayğılı dostlar, çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Belli ki, aslında Sovet devleti zamanında Qırımnı añmaq yasaq edi. Lâkin Sabriye apteni bilgen, eşitken insanlar aytqanı kibi, o öz sesi ile er bir vatandaşnıñ hatırasında Qırım manzaralarını ve Qırımnıñ avasını canlandıra edi. Dersin, onıñ sesi er bir qırımtatarınıñ yüreginde yaşay ve Sabriye hanım özü yazğanı kibi, onıñ ocalarından biri halqımıznıñ belli muallimi Osman Aqçoqraqlı edi. Daa mektep vaqtında aynı bu alim tuvğan tilge ve edebiyatqa sevgini aşladı ve Sabriye hanım özü da çoq oquy edi, çoq bile edi ve öz bilgilerinen, öz icadı vastası ile paylaşa edi. Elbette ki, kene de sizni diqqatıñıznı ekranğa celp etemiz ve nevbetteki güzelden-güzel ve çoqtan sevimli yırlarnı taqdim etemiz. Bağçadan bir gül qopardım. Bağçadan bir gül qopardım, Yar başıma taqmaya. Yaprağı yandı, tutaştı, Güller han ağladı. Yaprağı yandı, tutaştı. Güller han ağladı. Şeşterim aldım elime, Yar eşqına çalmaya. Vay, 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 artıq kelin olacaqsıñ, Kiraz kibi dudaqlı qız, başı telli duvaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ, başı telli duvaqlı qız. Duvaqlı qız, aman yanaqlı qız, aman dudaqlı qız, Artıq kelin olacaqsıñ, başı telli duvaqlı qız. Hop! Degerli qız, aman degerli qız, aman hey! On parmağı ünerli qız, ünerli qız, degerli qız, degerli qız. On parmağı ünerli qız, başı telli duvaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ. Vay, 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 vay. Vay, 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 artıq kelin olacaqsıñ, On parmağı ünerli qız, başı telli duvaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ, on parmağı ünerli qız, ünerli qız, aman degerli qız, aman ünerli qız. Artıq kelin olacaqsıñ, başı telli duvaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ, başı telli duvaqlı qız. Emine Mustafayeva. Fesli, anterli ve gür sesli qız Emine hanım Mustafayeva. Mına böyle. Ve mevzumıznı devam eterek, soñki eşitkimiz Quşaqlı qız adlı türkü aqqında da bir-eki qoşmaq ister edik. Böyle oldı ki, bu türküge sözlerni Sabriye hanım özü yazdı, amma maqamı, ezgisi, avası yunan halqından alınğan eken. Mına böyle. Ebet, mence, qırımtatar tilinde bu türkü daa da güzel ve daa da yañı renknen yañğıradı, hususan Sabriye Erecepovanıñ icrasında. Men ise şunı aytmaq ister edim ki, aslında bu aqta filmde de söz yürsetildi. 1939 senesi Sabriye hanım Moskvada keçirilgen birinci Bütünsoyuz estrada konkursında iştirak etken edi. Veysi Celil, tek tasavur et, Sabriye apte anda noğay beyitlerini icra etken. Ve o derecede icra etken eken ki, seyirciler onı tekrar ve tekrar yırlatqan ediler ve O konkursnıñ jüri reberi İsaak Dunayevskiy seyircilerni tınçlandırmaq içün sanağa çıqmağa mecbur oldı. Bu yarıştan soñ bir yıl keçti ve Sabriye hanum Qırım Sovet Cumhuriyetiniñ halq artisti unvanını aldı. Añlağanıñız kibi, tezden biz bu beyitlerni eşitecekmiz, lâkin ondan evel kene de sevgi ve asretlik mevzusı. İç bir bülbül Eki dala. Hiç bir bülbül Eki dala Qonarmı? Bülbülüñ qondığı Dallar aman Solarmı? Ah, aman! Bülbülüñ qondığı Dallar aman, Ah solarmı? Eki de asret. Bir-birine toyarmı? Ah, aman! Aman da felek Asretime aman Kavuştur Ah aman Kavuştur da Yarem ile barıştır. Ay hay! Ay deseñiz men aytayım-au, Noğaynıñ biytin bilgenden soñ, Ah degende, ah cigerim-au, küygenden soñ, Til tañlayım körneken abile kügenden soñ, Men aruvma dek maqtanma, baynıñ qızı senden de arbın tabarman-au qıdırğandan soñ. Eki ayağıñ atqa qazıq olacaq jerge cığılıp jatıp turğandan soñ, Qabırğañda et qaldırmam ay, Sıdırğandan soñ ay. Tay, anau qırnıñ artında ulaq da baqtım, mınau qırnıñ artında ulaq da baqtım, ulaqlarımı qaytaralmay cılap da baqtım, baş almağan soñ matmamın köterip attım, capıma capınıp jattım. Amma baynıñ qızı qatirime tüşkende, ay, iridim de aqtım, ay. Körmesini sorasañız, cañı tuvğan ayday. Qulaşqa sıymaz quya tarnatma saçları bar, San mübâsız caltırağan tişleri bar, Cegirmegen atday qara qazday yürüşi bar, Haqiqatında aytılmazday külüşi bar, Mayışıp kelgen beli bar-au taze talday. Bir kün bayın körmesem avı keler, İçimde qaynay, qaynay, ay. Ay! Maşallah ustalara! Dilâver Osmanov! Çoq sağ oluñız, Dilâver ağa! Çoq sağ oluñ. Dilâver beyniñ adını bilmegen qırımtatarı yoqtırdır ve alğışlasañız, demek, siziñ de qanıñızda noğay qanı bar. Alğışlar! Sağ olun. Alğışlar, ustalar! Sevilâ, alğışlar mümkün olsa. Sağ ol, Seyitcelil, çoq sağ ol. Mümkün olsa devam eteyik. Devam eteyik. İşte, sayılı dostlar, biz endi evelden aytıp keçtik, Sabriye Recepova onlarca yırlarnı yazdı. Amma yırlar bu sadece metin yazmaq degil. Belli olğanı kibi, Sabriye Erecepova bestekârlarnen böyle işbirlikte bulundı ve eñ semereli tandem Qabul Seytveliyev ile oldı. Sabriye hanım özü öz Menim enişli, yoquşlı ve çiçekli yollarım kitabında böyle yazdı, Qabulnıñ muzıkasınıñ esası halq maqamlarınıñ zenginligidir. Onıñ yırlarını diñleseñ, nasıldır teren, hoş duyğularnı sezesiñ, daima bir manzaralar, bir güzellikler yahut Bir tabiy facialar sezesiñ. Aslında Qabul Seytveliyev ve Sabriye Recepova bir tandemde yazğan yırlar kene de kontsert programmamızda yañğıracaq. Şimdi ise halq yırını diñlemege teklif etemiz. O, yalı boylularnıñ maneleri sayıla ve aynı cenübiy şivesinde icra etile. Ve elbette bu yır sevgi aqqında. Men içün şahsen mına Sabriye Erecepova adını aytqanımda, Birinciler sırasında aynı şimdi yañğıraycaq aqlıma türkü kele. Buyurıñız. Canlı ses yarışınıñ ğalibi Safiye Denişayeva. Çoq sağ ol, Safiye. Alladan istidat. Biz ise diger bir istidat aqqında öz ikâyemizni devam etemiz. Adı Sabriye Erecepova. O, er bir yırğa icadiy yanaşa edi. Onı aynı zamanda em yırcı, em de muzıka tenqitçisi aytmaq mümkün edi. Onıñ icracılıq sanatı halqımız içün pek qıymetlidir. Elbette ki, Sabriye Erecepova bizge öz repertuarından yüzge yaqın halq ve bestekâr eserlerini magnit lentalarda, gramplastinkalarda ve kinofilmde yazıp qaldırdı. Bu yırlar arasında genial seviyede, yüksek icadiy derecede icra etilgen türküler de bar. Şimdi yañğıraycaq yırnı biz cıyınlarda, kontsertlerde siyrek rastketire bilemiz. Amma sanağa çıqacaq icracı Nazlı Nazlı adlı halq yırlı aynı Sabriye hanımnıñ üslübinde bizge bağışlamağa tırışacaq. Diqqatıñıznı ekranğa celp etemiz. Nazlı nazlı kel yanıma. Aç ellerin. Sar boynuma. Bir deste gül. Taqma tüyüne. Diñley canım. Elâ közlüm. Aman qız, canım qız, aldatma meni. Aman, aldap türlü belâlarğa oğratma meni. Aqızda saçı. Yaramasın. Küçü çıqsın. Yaramasın. Maña da cevap. Bere almasın? Neçün canım? Elâ közlüm. Aman qız, canım qız, aldatma meni. Aman, aldap türlü belâlarğa oğratma meni. Aman qız, canım qız, aldatma meni. Aman, aldap türlü belâlarğa oğratma meni. Arsen Bekirov. İstidatlı, mulâyim ve aqıllı yırcı. Maşallah. Bizler ise aqıllı olsalar kerek, yardımcılarımız aqqında aytmaq ister edik. Bizim sadıq sponsorlarımız, Eski Qırımda yerleşken Salhat banket salonı. Mında keçken er bir tedbir tantanağa çevrilir, dep yazalar. Ayatıñıznıñ vaqasını unutılmaycaq eterler. Solhat bayram müitini bağışlar. Bizim daa bir sponsorımız Shells Home kompaniyası. Sizge teşekkürlerni bildiremiz. Komfort, keyfiyetli ve qıntavlı mebelni aynı Shells Home tükânlarında tapa bilesiñiz. Krımskaya metallurgiçeskaya kompaniya Qaradeñiz Production studiyasınıñ er bir proyektine qol tuta, yardım ve destek köstergen KMK şirketine teşekkürler, isseñiz ile ğayelerimiz ömürge keçe. Ve elbette bizge böyle qıntavlı, dülber salonlarnı taqdim etken Sarabuz etnokompleksine teşekkürler. Er vaqıt ğayet musafirçen ve göñülli qapularnı açasıñız. Çoq sağ oluñız. Bütün sponsorlarımızğa bir daa teşekkürler. Ve Seytcelil, bilesiñmi, aslında Sabriye Erecepova aktörlıq zenaatı aqqında da arz ete edi. Ve mına, meselâ, 1935 senesi onıñ sesi Zaporojets za Dunayem filminde yañğırağan edi. Sabriye hanımnıñ rolü ve vazifesi Han sarayınıñ sıq parmaqlığı artından yırlamaqtan ibaret edi. Onıñ sıması zaten seçilmey bu filmde, amma kinostudiyanıñ rejissörı Sabriye hanımnıñ icrasını öyle begendi ki, atta Odessağa işke davet etken eken. Lâkin Sabriye hocasınıñ hatirini qıymamaq içün bu teklifni red ete. Lâkin sesniñ o vaqıttaki böyle yaşlıq quveti ile o, Pencereden qar geliyor ve Mecbur oldum adlı yırlarını yürekten icra etken edi. Mecbur oldım dülber halq türkümiz kontsertimizni devamında. Fırsat olursa Alsam ele. Men sarılayım o. İnce belli aman. Sardırmam seni. Yat yaban ele. Bugün aynıñ on dördü, Aq saçını kim ördi? Bugün aynıñ on dördü, Aq saçını kim ördi? Ördi ise yar ördi, İsbat ile kim kördi? Ördi ise yar ördi, İsbat ile kim kördi? Qar yağar kürek ister, Meyvalar terek ister. Qar yağar kürek ister, Meyvalar terek ister. Yarem bağçadan kelir, Ezmeye yürek ister. Yarem bağçadan kelir, Gezmeye yürek ister. Mavile Mambetova. Canlı ses yarışınıñ ğalibi Mavile Mambetova. Söz sırası, Sabriye Erecepova Mavileniñ bitasınıñ alası ola edi. Sabriye Erecepova, Mavile Mambetovanıñ bitasınıñ alası eken. Elbet, Mavile Mavile Sabriye hanımnı tek tüşlerinde köredir, amma şimdi sanağa çıqacaq daa bir yırcımız, Mavilemizniñ emcesi Rustem Mambetov bir vaqıtları bir yaşında olğanda öz bitasınıñ, ala bitasınıñ qollarında oturğan eken. Ve men eminim ki, aynı Sabriye apteniñ bu qollarından Rustem beyge büyük, halq yırlarımızğa büyük sevgi aynı onıñ qollarından keçkendir deymiz. Qarşılaymız, dostlar, sanada Rustem Mambetov. Meni de ğamdan azat eyle. Ne günayım bar benim? beni. Açılmamış güle de benzer. Gene de göñlüm hoş eder. Açılmamış güle de benzer. Nazlı da yarim bar benim. Vardım yâre bağçasına. Yastıçığım daşeda. Astım çamur üstümde yağmur. Gene de göñlüm hoş eder. Astım çamur üstümde yağmur. Gene de göñlüm hoş eder. Berber dükkanı aman açmalı, berber libasını aman taqmalı, çevresine miski anber saçmalı, gel benim güzelim. Doldur filcanı aman aman, filcanı gözleri mercanı. Doldur filcanı aman aman, filcanı gözleri mercanı. Benim güzelim. Doldır şişeyi aman aman Şişeyi sar civan Ayşe'ye Doldır şişeyi aman aman Şişeyi sar civan Ayşe'ye Eşqiñizge çoq sağ oluñız. Rustem Rustem. Mambetov. Sağ oluñız, Rustem Rustem bey. ağamız. Sağ oluñız, ürmetli seyirciler. Sabriye hanım Erecepova ciddiy, teren manalı, ağır manalı yırlarından ğayrı, şaqalı türkülerini de unutmay edi. Elbette ki, satira ve ayatiy ikâyeler bu yırlarda öyle yañğıray edi ki, er bir seyirci bu yırlarda özüni köre edi. Nevbette kontsertimizde şaqalı turmuştan alınğan qaynanalıq, kelinlik mevzusında Sabriye hanım icra etken Qaynana adlı yır. Qarşılaymız. Eki qayın yan-yana, En sevmedim de qaynana. Qaynana ikâyesi, Fatma Cappar. Maşşalla. Biz ise kene de bizim yardımcılarımız aqqında aytmaq ister edik. Bizim aqşamıznıñ general baş sponsorımız Hanum dülberlik salonı dülber olmañıznıñ sebepçisidir, sizge komfort şaraitlerini yaratıp, çeşit hızmetlerni köstere bile. Hanum, siz buña lâyıqsıñız, bu şirketniñ şiarı. Teşekkürler bildiremiz ve devam etemiz. 1972 senesi Sabriye Erecepova Lenin bayrağı gazetasında intervyü bergen edi ve anda jurnalist Riza Fazıl böyle sualni seslendirdi, Aslında yaş yırcılarğa nasıl tevsiyelerni bere bilesiñiz? degen sualge böyle cevap berdi. Yahşı yırcı olmaq içün sen birinciden yahşı adam olmaq kereksiñ, dedi Sabriye hanım ve adamnı adam etken emek, Yırcını da yırcı etken emektir, dep qoştı. Mına böyle. Ve şimdi, sayğılı dostlar, mence, bugünki künde de bu tevsiyeler ğayet aktualdir ve bu şübesiz. Men bu tevsiyege daa bir şey qoşmaq ister edim. Yahşı yırcı olmaq içün sen suvuq suvdan da saqınmaq kereksiñ, çünki boğaz ağrışı mümkün, tamağıñ şişe bile, sayğılı dostlar. İşte, añlağanıñız kibi, kontsertimizni Suvuq suvdan adlı halq yırımız devam ete. Qarşılaymız. Suvuq suvdan ay tuvdı dostlar. Suvuq sudan ay tuvdı dostlar, Çatalda qaya. Candan da süygen Qırımım dostlar Ketti de zaya. Candan da süygen Qırımım dostlar Ketti de zaya. Biz Qırımdan ketermiz, dostlar, Qapuñ çekile. Yürermiz, dostlar, Qalantir bekley. Qayerlerde yürermiz, dostlar? Qalantir bekler. tatlı şerbet mi içtiñ, Oh, şerbet mi içtiñ? Yanaqları qıp-qırmızılı şerbet mi içtiñ, Oh, şerbet mi içtiñ? İçtigimiz şerbet tatlı, yedigimiz balnen qaymaq, Sen kimniñ civanısıñ, er yeriñ oynar, Of, er yeriñ oynar. Sen kimniñ civanısıñ, er yeriñ oynar, Of, er yeriñ oynar. Hey! Sen kimniñ civanısıñ, er yeriñ oynar, Of, er yeriñ oynar. Sen kimniñ civanısıñ, er yeriñ oynar, Of, er yeriñ oynar. Esmella, sağ oluñız. Dülber ve küçlü Seytabla bey Memetov. Ukrainada nam qazanğan artist Seytabla Memetov. Çoq sağ oluñ. Seytabla ağa, qaytıñız! Sağ oluñız, sağ oluñız, aziz cemaat. Bilesiñmi, Secelil, mına meselâ, evelleri, daa Sabriye apte icat etkende, böyle belli yırcı ve bestekârlarğa insanlar yırlar sımarlay ediler eken. Ya. Öyle, mına meselâ, bazı sanatçılarnıñ fikirince, Aman Zeydem adlı yırını aynı sımarış olaraq Qabul Seytveliyev ve Sabriye Recepova yazğan. Toqta, toqta, sen ğaliba Kene keldiñ adlı türkü aqqında aytasıñ, doğrumı? Öyle, onıñ bir qaç adı bar eken. A, Kene keldim, Aman Zeyde ya da diger, kerçekin ve doğrusın tek qudretli Alla biledir. Bizim qalğanımız ise tek diñlemek. Aslında, mence, farqı yoq, eñ esası, bu yır Sabriye apteniñ hazinesinden daa bir güzel eserdir. İnan Zeide, inan soñki sözüme, Endi sevgi aramayım özüme. Kene keldiñ ğamlı baqtıñ yüzüme, Büllür közyaş tolıp ketti közüñe. İnan, Zeide, inan soñki sözüme. Endi sevgi aramayım özüme. İnan, Zeide, inan soñki sözüme. Endi sevgi aramayım özüme. Nice yıllar bağçañızğa bardım men. Emine Cevdetova, Kene keldiñ adlı yırı ile. Muzıka sanatımıznıñ divası. Maşşalla! Çoq sağ oluñız, Emine hanum, sesiñizge sağlıq! Sabriye hanım Erecepovanı ise halqımız arasında bilmegen, onen ğururlanmağan insan dersiñ yoqtır. O da yaşlıq çağında bizim misilsiz muzıka sanatımıznıñ bir temsiline çevirildi. Elbette ki, bizim halqımız çoq şeyden marum qaldı, lâkin halq yırlarını bizim halqımız özünen icretke ve lagerlerge alıp ketti, çünki bu yırlarnı söküp almaq ve yoq etmek mümkün degil edi. Yahşı da Alla Teala insanğa biriniñ yüreginde, aqlında olğanını çekip almağa uquqnı, aqnı bermedi. Şimdi ise kene de Qırım ile bağlı ve Vatanğa sevgini bildirgen yırnı diqqatıñızğa taqdim etemiz. Dağdan da endi bir qozu, Burma da burma boynuzı. Dağdan da endi bir qozu, Burma da burma boynuzı. Ay, qara közüm, közüni, Doğdı da çoban yıldızı. Ay, qara közüm, közüni, Doğdı da çoban yıldızı. Bağçalarda kestane, Tökülür dane-dane. Bağçalarda kestane, Tökülür dane-dane. Dünya tolu dülber olsa, Alacağım bir dane. Dünya tolu dülber olsa, Alacağım bir dane. Hey! Bağçalarda saçılır sıra-sıra fesilge. Bağçalarda saçılır sıra-sıra fesilge. Daa nege tüşünesiñ, alacağım bir dane. Daa nege tüşünesiñ, çoqtan da sözüm kesilgen. Çoqtan da sözüm kesilgen. Çoq-çoq sağ oluñız. Şübesiz, bizim halqımıznıñ folklorı zengin ve onıñ zenginligini, terenligini añlamaq içün daa nice bu kibi aqşamlar ötkermek kerek, siyrek icra etilgen türkülerni canlandırmaq kerekmiz beraberlikte. Elbette ki, biz bugün milliy halq hazinemizni, yırlarımıznıñ hazinesiniñ tek bir qısımını diñleymiz. Halq yırları dey ekenmiz, elbette ki, bugün bu sanadan Eñ parlaq ve eñ meşur halq yırları yañğıray. Şimdi ise sanamızda em artistler tarafından, em de seyirciler, diñleyiciler tarafından. Büyük bir sevgi qazanğan halq türkümiz, o öyle bir felsefeli sevgi aqqında ve Sabriye hanum da bu türküni ayrı bir aenk ile icra ete edi. Diñleymiz. Kelir de keçer. Arabalar kelir de keçer. İz olur. Sevip sevip ayrılmasın. Küç olur, küç olur. Sevip de sevip ayrılmasın. Küç olur, küç olur. Soqaq boyu kezme yavrum Toz olur. Ellere. ince qamışım, Ateşlere yanmışım. Mendir ince qamışım, Ateşlere yanmışım. İster al, ister alma, Başına, başına, başına yazılmışım. İster al, ister alma, Başına, başına, başına yazılmışım. Fırın üstünde kürek, Yana qavrulma yürek. Fırın üstünde kürek, Yana qavrulma yürek. Çoq dertlere dayandım, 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 Buna da dayanmaq kerek. Çoq dertlere dayandım, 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 Buna da dayanmaq kerek. Ay gidi yollar, uzundır yollar, Bitmez yollar, sonsuz yollar, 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 bu yollar, Sevdiğim gelmez yollar. Ay gidi yollar, uzundır yollar, Bitmez yollar, sonsuz yollar, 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 bu yollar, Sevdiğim gelmez yollar. Çoq sağ oluñ. Aysel Baliç! Maşalla, maşalla, Aysel! Belli olğanı kibi, Sabriye Erecepova çoq yıllar devamında Haytarma ansamblinde hızmet etti ve andaki oyuncılar, artistler, yırcılar, çalğıcılar onıñ ailesi oldı. Sabriye hanım öz hatırlavlarında işdeşlerini büyük sevgi ile ve bir sıcaqlıq ile aña edi, hatırlay edi ve ayrı yerde onıñ içün beraber on beş yıl çalışqan eñ belli qırımtatar qadın oyuncılarından birisi edi. O ise Selime Çelebiyeva. Aslında Sabriye apte onı hatırlağanda em de öz kitabında yaza ki, Selime Çelebiyeva boldurmayıp, usanmayıp çalışa edi. Mence, bugünki künde olğan belli oyuncımız tamam oña oşay ve onıñ torunı ola. Sanamızda Sabriye hanımnıñ dostunıñ torunı Maye Anafiyeva. Yır ile devam etemiz. Mayye Anafiyeva. Çoq sağ oluñız, Mayye hanum. Sicilil, bilesiñmi, mına Sabriye Erecepovanıñ zamandaşları qayd etkenleri kibi, onıñ kontralto sesi o qadar keñiş diapazonlı ve yüksek obertonlı zengin edi iken, oña mezzo-soprano dey ediler ve onıñ yırları böyle seyircilerni esir etip, tolusınen maqamına daldıra edi. Bu kibi ses, mence, ayneniler icra etmek içün pek kelişe. Bilemiz ki, Sabriye hanım özü de ana edi ve ayneniler bizim ulu yırcımıznıñ icadında ayrı bir yer almaqtalar. Bunıñ neticesinde dünya yüzüni ayneniler cıyıntığı da bir vaqıtları körgen edi. Sözleri Sabriye Erecepovanıñ, muzıkası Yaya Şerfedinovnıñ. Keliñiz beraberlikte Ayneni ile bir çırım alayıq. Geceleri beşiginiñ başında. Geceleri beşiginiñ başında. Bahtı tolu saatlerin keçirem. Seni sağlam olsun dep, ayneni. Saña temiz ana sütün içirem. İstegim bar, o salim ol, evlâdım. Yerniñ, kökniñ gizli sırın ögren baq. Bahıtlı ol bu dünyada, ayneni. Senindir yeşil ada, güzel Qırım. Qartlığımda ayatıma direksiñ. Sen em ana, em Vatanğa kereksiñ. Namuslı ol, aqiqaten cesür ol. Vatanında saña, oğlum, açıq yol. Namuslı ol, aqiqaten cesür ol. Vatanında saña, oğlum, açıq yol. Eşitmezler. Afize Yusuf qızı. Ve Sabriye Recepova özü yazğan Ayneni yañğıradı. Çoq sağ oluñız. Mana böyle incelerimiz de bar kontsertimizde, sayğılı dostlar. Mına endi Bildik, kördik, Sabriye hanım dülber ayneniler de yazıp turğan. O, er bir qırımtatar qadını kibi, çoqusı qırımtatar qadınları kibi, çeber elli, usta aşçı da edi. Onıñ, işte, retseptler kitapçığı da çıqqan edi bir vaqıtları. Ondan da ğayrı, Sabriye apte usta ressam edi ve şair edi. Ve bilesiñmi, onıñ til baylığı o qadar böyle keskin ve manalı şaqalarnı uydura edi. Bu şaqalar neticesinde meraqlı lağaplar da peyda ola edi. Sabriye hanım lağap taqmaq usta olğan eken. Bazı lağaplar dülber edi, bazıları accı edi. Aslında paqıl qarğa dep Sabriye apte kimni aceba böyle lağap bergen, kimge böyle lağap bergen, halq arasında çeşit fikirler yürsetile, lâkin eñ esası pek külünçli ve şaqalı yır dünya yüzüni kördi. Paqıl qarğa diñlep bülbül sesini, Küncelikten coya yazdı esini. Bülbül yırlay, qarğa sıta yüzüni, O er quştan üstün saya özüni. Paqıl qarğa diñlep bülbül sesini, Küncelikten coya yazdı esini. Bülbül yırlay, qarğa sıta yüzüni, O er quştan üstün saya özüni. Sen çoq yıllar yaşaysıñ, aslı çürük aşaysıñ, Yatqan yuvan çırpıdan, o da dedenden qalğan. Yatqan yuvan çırpıdan, o da dedenden qalğan. Sen çoq yıllar yaşaysıñ, aslı çürük aşaysıñ, Yatqan yuvan çırpıdan, o da dedenden qalğan. Yatqan yuvan çırpıdan, O da dedenden qalğan. Mavile Memetova ve Gülizar Bekirova Pahıl qarğa şaqa yırı yañğıradı. Alğışlar, dostlar! Bu video bizge Türkiyeden keldi ve videonıñ müellifleri Eldar Halilov, Arsen Stolerov ve Osman Paşayev oldı. Teşekkürlerimizni bildiremiz. Aslında Sabriye hanım pek hayatsever, küler yüzlü artist kibi bizim hatıramızda qaldı. Lâkin onıñ taqdiri iç te yengil degil edi. İnqilâp, açlıq, anadan öksüz qaluv, ögey ana, cenk, okkupatsiya, apishaneler ve sahte qabaatlavlar, sürgünlik ve diger hainlikler. Bunıñ episi küçlü iradeli qırımtatar qadını başından keçirdi. Bütün bu ağrılar yır vastasınen aytıla edi. Yırlarında Sabriye hanım göñül raatlığını tapa edi. Amma belli olğanı kibi, bazı ağrılar aqqında yırlamağa degil de, tüşünmege bile yasaq edi. Can Erikniñ ocaqları adlı yırnı Sabriye hanım yazıp, onı kelecek nesiller içün saqladı. Yazıq olsun, bu yırnı Sabriye hanım özü de yırlap olamadı, Vatanğa qaytamadı, Can Erik adlı hayaliy Qırım Köyüni körip olamadı. Amma Qırımda onıñ nesilleri yaşamaqtalar. Olar unutmadı. Olar Sabriyeniñ, halqımıznıñ sözlerini ve ağırısını yırlay. Can erikniñ ocaqları tütemey. Can erikniñ ocaqları tütemey. Söngen onıñ serbest qaynar hayatı. Bağçalarda bülbül quşlar iç ötmey, Milletiniñ sınğan qolu, qanatı. Bağçalarda bülbülleri iç ötmey. Milletiniñ sınğan qolu, qanatı. Dostnı dosttan, anasını evlâttan. Dostnı dosttan, anasını evlâttan ayırğannıñ tek vahşiylik qalbinde. Quşlar bile yırtıcıdan em yattan evlâdını saqlay qanat tübünde. Quşlar bile yırtıcıdan em yattan evlâdını saqlay qanat tübünde. Çıqtım yayla tüzüne, Baqtım ela közüne, Söylendirip toyalmadım Onıñ tatlı sözüne. Çıqtım yayla tüzüne, Baqtım elâ közüne. Çıqtım yayla tüzüne, Baqtım elâ közüne. Söylendirip toyalmadım Seniñ tatlı sözüñe. Söylendirip toyalmadım Seniñ tatlı sözüñe. taşlı avutlarda oynaşırlar balıqlar. Yaqtı meni, yandırdı böyle accı yanıqlar. Yaqtı meni, yandırdı böyle accı yanıqlar. Çıqtım yayla tüzüne, baqtım yayla çeçeksiz, Bu dünyada iç saymayım yaşağanım men sensiz, Vatansız, milletsiz. Çıqtım yayla tüzüne, baqtım yayla çeçeksiz. Çıqtım yayla tüzüne, baqtım yayla çeçeksiz. Bu dünyada iç saymayım yaşağanım men sensiz. Bu dünyada iç saymayım yaşağanım men sensiz. Yaşasın Vatanımız, yaşasın milletimiz, yaşasın sanatımız, medeniyetimiz. Yaşasın Rustem ağa Memetov! Rustem ağa, çoq sağ oluñız! Çoqtan berli sesim açılmağan edi. Bugün tek arançıq açıldı. Eger sesim yerine kelse, sizler içün yahşı kontsertler berecem bu qızlarnıñ yardımınen beraber. İnşallah. Sağ oluñız. İnşallah. Sağ oluñız, ustalar. Acayip bir artist. Eñ yahşı manada acayip. Qısmet etse, ayrıca Rustem beyniñ kontsertine de yaqınlarda toplaşmaq kerekmiz. İnşallah öyle de olur. Aslında, mence, halq yırlarını icra etmek, bu büyük bir mesüliyetliktir, çünki aynı halq yırlarında halqnıñ qaseveti, yarası ve tüşünceleri aks oluna. Evelki maqamlarnı deñiştirmeyip, lâkin bu yırlarğa yañı renkni qoşmaq, mence, artist içün ağır bir vazifedir. Öyledir, amma şükürler olsun, halqımız, işte, halq yırlarını yüksek ustalıqnen icra etken artistlernen maqtana bile. Ve, sayğılı dostlar, mence, Sabriye oca bugünki artistlerimizni körip ğururlanar edi. Hasta göñlüm yırı, dersiñ, Sabriye hanımğa bağlı. Ve şimdi sanağa diger bir usta yırcı çıqacaq, lâkin buña baqmadan, Sabriye hanımnıñ obrazı aqılımızğa kelecek. Duşmanlarımız külmesin. Hasta göñlüm yatmaq ister. Dülber seniñ dizine. Bu güzellik senden keçer. Soñ kelirsiñ sözüme. Ağlatma, yarem. Sen dostuñnı Duşmanlarımız külmesin. Dar dünyada bahtım da yoqtur. Dar dünyada bahtım da yoqtur. Allah'tan gayrı kimsem de yoqtur. Allah'tan gayrı kimsem de yoqtur. Salı günü çıktım da yolğa. Salı günü çıktım da yolğa. Selamım verdim sağ ile solğa. Selamım verdim sağ ile solğa. Allah'tan gayrı kimsem de yoktur. Allah'tan gayrı kimsem de yoktur. Ustalarımıza bir alqışlar sağ oluñız. Allah sizden razı olsun. Afize Kasara. Ve söz sırası, Afize hanım yaqında yüksek bir unvanğa nail oldı. Afize hanım, hayırlaymız. Sesiñizge sağlıq, Afize hanım. Biz ise kontsertimizni devam etemiz ve aslında şimdi yañğırağan Dar dünyada yırı ilâhiy sayıla. Ve kontsertimizniñ devamında, Seytcelil, endi sponsorlarımıznıñ de vaqtı keldi. Yardımcılarımız, elbette, bizim sadıq sponsorlarımız, Eski Qırımda yerleşken Salhat banket salonı. Mında keçken er bir tedbir tantanağa çevrilir, ayatıñıznıñ vaqasını unutılmaycaq etermiz. Solhat bayram müitini bağışlar. Bizim daa bir sponsorımız, Shells Home kompaniyası. Sizge büyükten büyük teşekkürler! Komfort, keyfiyetli ve qıntavlı mebelni aynı Shells Home tükânlarında tapa bilesiñiz. Krımskaya metallurgiçeskaya kompaniya Qaradeñiz Production studiyasınıñ er bir proyektine qol tuta. Yardım ve destek köstergen KMK şirketine teşekkürler, isseñiz ile ğayemizler ömürge keçe. Ve elbette bizge böyle qıntavlı, dülber salonlarnı taqdim etken Sarabuz etnokompleksine teşekkürler. Er vaqıt böyle ğayet musafirçen ve göñülli qapularını aça. Sağ oluñız, yardımcılar. Elâl olsun zametleriñiz. Güzel bir işbirlik oldı. Bizim, işte, teşkiliy sponsorlarımız bar, amma artistlerniñ eñ büyük yardımcıları Ana o kiçik sanada oturalar. Alçaq göñülli, becerikli, usta insanlar. Hayat ansambline alğışlar! Aydıñız, ağalar! taqımı yaz aqşamımıznı daa da ziyade qızdırdılar. Maşşalla! Çiçekler bizim ustalarımızğa, güldesteler olarğa. Bizim general sponsorımız, baş yardımcımız Hanum dülberlik salonı dülber olmañıznıñ sebepçisidir, sizge komfort şaraitler yaratıp, çeşit hızmetlerini köstere bile. Hanum, siz buña lâyıqsıñız. Siz, siz epiñiz, ürmetli hanımlar. Alğışlar bizim baş sponsorımızğa. Aytalar ki, Sabriye Recepova kibi insan yuz yılda bir kere doğa. Amma biz bu ibarege qoşmaq ister edik, Sabriye Recepova kibi artist tarihımızda yekâne olacaq. Misilsiz, tekrarlanmaz, Alladan istidat ve öz ömürini sanat içün feda etken. Er bir devirniñ, er bir nesilniñ öz qaramanı bar. Qırımtatar muzıka ve yır sanatınıñ eñ belli isimi yigirminci asırda Sabriye Erecepovadır. Bugün, sayğılı dostlar, otuzğa yaqın halq ve müellif yırları yañğıradı. Şimdi ise hatıra aqşamımıznı zemaneviy ustalarımız yazğan Sabriye adlı yırı ile yekünlemek ister edik. Muzıkasınıñ müellifi Server Kakura, sözlerini Resul Aşıq yazdı. Keliñiz, beraberlikte gürdeli alğışlar ile artistlerimizni bu sanağa davet eteyik. Sabriye yırladı, yırladı, yırlaycaq, sıması bir vaqıt unutılmaycaq. Hatırası er kimniñ añında qalacaq, minnetdar dillerde ebediy yaşaycaq. Alğışlar, dostlar! Doğğan yerim bağ-bağçalı, Ösken yerim gül meyvalı. Hor ve asret qırımtatar yırlarına oldı aşıq. Saña asret şu Qırımnıñ duman sarğan dağları. Yıllar keçer, unutılmaz sen yırlağan yırlarıñ. Çal, çalğıcı, kemaneni, Dayeni çal, çal sazı. Sabriyeniñ yıldızı, Sönmez yarıq yıldızı. Çal, qavalcı, gedayları, Yürek yaqan nağmesi. Sabriyeniñ yırını yırla, Bütün dünya diñlesin. Qırımtatar yırlarına sevgi aşladın maña. Ömürim yır kibi keçti, Men tiz çöktim baş taşına. Közlerimden yaşlar tolu, Dua ettim men saña. Melekler yetkizir bile. Bütün dünya diñlesin. Elbette ki, Sabriye Erecepovanıñ sesi er bir qırımtatarnıñ yüreginde yañğıradı ve yañğıracaq. Biz ise bizim artistlerimizni qayd etmege ister edik. Bugün sizler içün çıqışta bulundılar. Afize hanım Kasara. Seytabla Memetov. Emine Cevdetova. Asiye Saleh. Marlen Settarov. Asan Bilâlov. Emine Mustafayeva. Aysel Baliç. Afize Yusuf qızı. Dilâver Osmanov. Safiye Dinişayeva. Arsen bey Bekirov. Mavile Mambetova. Rustem Mambetov. Fatma Ceppar. Maya Nafiyeva. Ve Rustem bey Memetov. Kontsertimizniñ rejissörı ve prodüseri Ayder bey Muradasilov. Alğışlar, sayğılı dostlar! Elleriñizge sağlıq, aqıllarıñızğa sağlıq ve elbette bizlerge zil tutqan ustalar Hayat ansambli. Alğışlar, Hayat taqımı! Ürmetli musafirler, ürmetli vatandaşlar, milletdeşler! Sabriye hanımnıñ hatıra aqşamını bizlerle keçirgeniñiz içün, bizlerge keçirmege yardım etkeniñiz içün çoq-çoq sağ oluñız. Eyliklerde körüşkence, kelgeniz içün sağ oluñız, sağlıqnen barıñız. Ardı gür olsun! Sabriyeniñ adı icadı yaşasın!